Makhe sibulise mbukeli kwiyure yethu yesibini yenkqubo. Siyile ke sabuya sangabi kwahlaba kwimpelaveki. Kwaye ke inyaniso ingenokuphikiswa yokuba kuvakele ukuba lifikile ixesha leziyunguma zokuphela konyaka. Le ke ibiyenye zampelaveki zinde neqale ke ngoLwesihlanu njengokuba ke ibilusuku olwabhengezwa ngumongameli weli ngelokunika imbeko kuMabhokobhoko ngokuphumelela ke indaba yehlabathi. Ukanti ke kwiyure edlulileyo sithe uAlvin Burns ukhethwe njengomongameli omtsha we-National Freedom Party. Kusekuninzi ke ndim lo uNokanyezi Kalubisi. Ukubumbana kwehora lesikhombisa nqo eyimpondweni imbukeli kusho khona ukuthi cha, sesingene ehoreni lesibili ke manje lo hlelo lwakho lwesidlo sasekuseni i-Ekhaya Jikelele. Ihe, njengoba nje kuvalwa nje kweminye imisebenzi, kwenziwa phela ke nama year end functions, yabuya nje kumnandi, kuyadizembwa. Ezinye ke iy'nkunzimalanga engizaziyo mntu uma beseyishaye kancane zivele zibona ama-bosses hayi esemahle ngolunye uhlobo, avele umuntu ayotshela umphathi wakhe ukuthi eyi, yazi mphathi, kade ngikubuka uyangichaza. Manje uma bese kuvula emsebenzini usubanjwe amahloni, inkosi yami, uzokwenzani? Yekani ukuyikhipha nabaphathi. Mbukeli, singena ke ehoreni lethu lesibili, kanti ke sibheke ihamba phambili. Mna babone ngoba ndinegazi elaba badutyulwe bebesecaleni kwam, bazixelela ukuthi nam sebendidubulile. Kubulawe abantu abayisishiyagalolunye ngase-Rustenburg, kanti kusola ukuthi imbangela lesi sigameko kube umbango ophakathi kwey'nhlanga ezimbili, okubala kuzo amaXhosa nabeSuthu. Lotshani, nginguleno sigusheshe lomhatsho Ikwekwez FM emthonjeni 9 to 12. Siyakwamukela ehleleni elitsha likamabonakude lendaba ezinabileko Ekhaya Jikelele. Sikhamba nawe nayo emsebenzini, uthinge esikolweni, konke okuhlogako uyokuthola. Zamva nje siphuma phambili indaba, siqahe ngezemidlalo, ubujamo bezulu, ukuthi nawuphuma ekhaya wazi ukuthi umbathe njani. Konke okuhlogako ngelimi oluzwisisako la ku-SABC News. Kudutshulwe kwashona abantu abayisishiyagalolunye eBoitekong ngaphandle kwase-Rustenburg, kanti kusolakala ukuthi imbangela yalesi sigameko umbango ophakathi kwezinhlanga ezimbili, okukhona kuzo amaXhosa nabeSuthu. Izakhiwe ingaphezu kwama-40 zabeSuthu kuthiwa zashiswa zangqongqiswa ngabantu abakhuluma isiXhosa ngoMandulo kulonyaka. Lempi ibukeka imayelana nokwebiwa kwemfuyo. Isizathu salento yimfuyo yethu ethathiweyo apha, ithathwa ngabeSuthu. Sabagxotha bemka bonke, sibatshisele izindlu zabo ngoba ngumthetho abanawo. Njengoba kuphindiselwa nje, iqoqo labeSuthu kuthiwa lidubula abantu abangaphezu kwama-20 izolo, abayisishiyagalombili kubo bashonele endaweni yesigameko, kanti oyedwa ushonele esibhedlela. Nomfezeko Mvunyelwa ungomunye wabasinde ngokulambisa. Badubula beza ke nalapha besibe silele khona thina, bafika bashaya one by one, one by one, one by one, one by one. Mna babone ngoba ndinegazi elaba badutyulwe bebesecaleni kwam, bazixelela ukuthi nam sebendidubulile, kanti bebengekandidubuli. Thandiwe Mampolo ungomunye wabalimele, uthi umngani wakhe omkhulu ubekulaba abayishiyagalolunye abadlule emhlabeni. Bengithanda inhliziyo yami yonke, inhliziyo yami yophukile, khathazeke kakhulu ngento eyenzeke kuye. Manje izakhamuzi zifuna ubulungiswa. Thina into ebesiyicela ukuthi abantu bakwarhulumente, amaphoyisa, ahamba usicelela abantu baseLesotho aba kuqhubeka le nto isenzeka, beze nabo size sibonisane, sibone ukuthi isolution yale nto singaphuma kanjani kuyo, because ukuthi siqhubeke silwa kuzofa abantu. Imindeni kulindeleke ukuthi ihlonze idumbu zabathandiweyo bayo. Ingcaphephe kwezobunkokheli unjingalwazi Mazwe Majola uthi inyathelo lalowo wayesakuba ngumongameli weli uJacob Zuma lokhankasela umbutho omtsha wezopolitiko kujonge ukunyelisa i-ANC. Oku kuza emva kokuba uZuma ebhengeze ukuba akazukhankasela umbutho i-ANC kunyulo lonyaka ozayo, koko ke uzawugayela uMkhonto. wesizwe. Ukwabongoze namanye ke amalungu e-ANC ne-MKMVA ukuba avotele lo mbutho umtsha. The core values of our movement are unity, selflessness, sacrifice, collective leadership. Ngesikhathi owabe ewumengameli wezwe ephimisa lamazwi, akekho owayazi ukuthi ngokuhamba kwesikhathi uzoliflathela iqembu elibusayo nelibe yikhaya lakhe lezombusazwe iminyaka engaphezu kwengama-60. Umhlaziyi wezombusazwe uSolwazi Mazwe Majola uthi lena akuyona indlela yokwenza izinto. It's not a correct way of doing things if you are a disciplined cadre, a disciplined member of an organization, because this is a mass-based organization and it's an elected leadership which has a certain duration. Kepha-ke njengelungu lekomidi lesigungu esiphezulu se-ANC, uZuma unegunya lokuzwakalisa ukungagculiseki kwakhe eqenjini. Umbuzo omkhulu-ke uthi ingabe lesi senzo sizoba nomthelela muni eqenjini elibusayo. They will injure the ANC because they will confuse people. There are those who will narrowly vote for ANC but will opt, others will opt to vote for this party, which means that it will going to weaken and reduce the number of the people who vote for the ANC. U-Ivan Barnes ukhethwe njengomengameli omusha we-National Freedom Party edlisela ogageni uZandile Myeni ngamavoti ayi-18. Le ngqungquthela yokukhetha ubuholi edonse insuku ezintathu ibikhungethwe yinkinga eyifaka phakathi ukubhaliswa kwethunywa. Iqembu i-NFP okuyiqembu elaqembuka ku-IFP lamangaza abaningi ngesikhathi libamba iqhaza okhethweni lwalo lokuqala ngqa lohulumeni basekhaya ngo-2011. Ngo-2015 umsunguli walo uZanele kaMagwaza Msibi wahlaselwa isifo sohlangothi esaholela ekutheni kube nombango wangaphakathi wobuholi owadonsa iminyaka. Ngasekuqaleni konyaka-ke i-IEC beyisinikeza leli qembu kuze kube uNdasa wonyaka ozayo ukuthi lilungise izinxushunxushu zangaphakathi eqenjini. UBansi osanda kuqokwa njengomengameli weqembu uthi okumqoka njengamanje ukuletha uzinzo eqenjini. Njengamalunga esigungu esiphezulu esikhethwe namhlanje sisizwa sithobekile, kuyintobeko kithi futhi basibeke ijoke emahlombe ukuthi silungise iqembu le-NFP, silethe uzinzo, sidala ubunye, silethe ukuthula, bese sihamba siyokhuluma nabo bonke abafowethu nodadewethu abebengekho la ngezizathu enizaziyo umphakathi ukuthi bebengekho happy, sikwazi ukuthi silungise iqembu lethu kube nezinzo nokuthula nobunye, sikwazi ukuya phambili. Kule ngqungquthela yokuqoka ubuholi uMilton Sokhela uqokwe njengephini likamengameli, kwathi uTeddy Thwala waqokwa njengonobhala jikelele weqembu. Yize kunjalo-ke kepha kunohlangothi lweqembu eliphikisayo okhona kulo uKenan Mdletshe omile kwelokuthi yena usangunobhala jikelele weqembu. Amalungu obumkani bukaZulu benendibano yawo phezolo kwibhotwe loSuthu kwaNongoma. Phakathi kwezinye ke izinto bezixovulwa sisigqibo senkundla sakutshanje esithi umongameli uCyril Ramaphosa usenokuba uphambukile ngokuvuma usilo uMisuzulu kaZwelithini njengokumkani yesizwe samaZulu. Umhlangano obewethanyelwe abantwana bezindlu zasendlunkulu kaZulu bewubhunga ngokujulile ngesinqumo senkantolo sakamumva esichithe ukuhlonzwa kwesilo uMisuzulu kaZwelithini njengengonyama. Amalungu asendlunkulu athi akulangazelele kakhulu njengamanje ukuthi kube nokubuyisana nobumbano endlunkulu. Namhlanje besinomhlangano ukuzokwethulela indlunkulu ngesinqumo senkantolo indlunkulu egxile kakhulu kukho namhlanje udaba lobumqoka bokulwela ukuthi makube khona ubumbano endlunkulu, kwase kuba ke lo daba lokuxhomondela kwekamongameli odabeni lwesinqumo senkantolo. Maqondana nokuthi kungabe ingonyama isahleli esihlalweni, abasendlunkulu abekade beyingxenye yomhlangano bakholelwa ukuthi isinqumo senkantolo sikubeka ngokusobala ukuthi isitifiketi Sidatshuliwe. Abantu abaningi banokudideka lapho befuna ukuhlaziya isinqumo senkantolo mayelana nodaba lamntwana uMisuzu. Ngenza bayadideka noma benza ngabomu bese bethi useyingonyama kanjani. Inkantolo yasho kahle yathi ukuqoka kwakhe isibeka eceleni noma iyasidabula isitifiketi. Ngiyabona ukuthi baholelwe ophathe ngomongameli uRamaphosa nongqongqoshe uSenzo Mchunu ngazo zonke lezi zinto akade beyikhuluma engekho bexambukela ezindabeni zaseNdlunkulu. Ihhovisi likamengameli wezwe lizothatha izinyathelo zokufaka amaphepha aphikisana nesinqumo senkantolo ephakeme iNorth Gauteng ngodaba lwesihlalo sengonyama. I-SABC sisungule uphenyo olunzulu malungana nezinkontileka zezisebenzi eziqashwe njengetoho ngenxa yezinsolo zenkohlakalo. Inhloko yezindaba e-SABC uMoshweshwe Monare isungule lolu phenyo kanye nomunye umphathi ongaphansi kweyinkontileka yize ebeke sesulu esikhundleni ngokushesha. Kusenjalo kukhona ezinye izisebenzi ezizojeziswa. Uthi njengamanje bathathu abantu abanindeka kule nkohlakalo kwabathathwa isinqumo sokuthi inkontileka zabo zinqanyule. I can't give a lot of details given the fact that it involves individual private contracts. But like I said in the statement, that actually some of the employees, yes, are facing disciplinary actions involving what you're talking about as negligent, to say this should have been picked up, especially given the fact that as the head of news, remember I rely on trust and I base that trust on managers and their line managers until the last person who hires the independent contractors. But it's one of those things that we are scrutinizing. We are very concerned about it because it really is, it's not just the issue of just paying ghost workers. It's the issue of also looking at the, you know, how the mechanisms, you know, the mechanisms in terms of making sure that these things don't happen again. So far, the ones that we can really show that we have uncovered is 3, but we cannot really say that is the final number. Mm-hmm. Hence, I'm saying that it's a wider investigations, which, you know, some of the cases needs warrants to be referred to the police. Njengamanje ngemukele sekuyisikhathi sokuthi siphinde ke sithi ukubuka ukuthi usonkondlo wethu ozivakashele namhlanje usesiphathele liphi icwecwe lenkondlo emnandi yakhe. Beautiful woman you, powerful woman you, colorful woman you, ever sharing, ever caring, so phenomenal. She is a woman. After matric wasitholela itoho ngoba bengekho imali yokuthi aqhubeke nesikolo. For him, yes, him to make it this far, singobonga i-passion kagogo ne-passion kagogo yokuvuka ambekela amanzi ekuseni kusempondo zankoma abuye amfudumezela ipapa nesobho la izolo. Kwasinda yena nogogo 2001 umndeni wonke ushone engozini yemoto. Ubuhlungu balelo langa bubabiso kwenyongo inhliziyo kagogo ngathi igwaziwe ngomkhonto kuze kube yinamhlanje ugogo akakabazi ubuthongo namanje ulale phenduka emoyeni akanalo uxolo. Ugogo imbokodo yokholo waguqa phansi ngedolo wathi Jehova ngizomkhulisa lo mzukulu, ngizomfundisa ngawo uzokhula landela umkhondo. I will teach him how to pray nokulalela konke okushoyo. Namhlanje ukhulile uyindoda wazi kahle kamhlophe ukuthi utshwala bushintsha intwana bumenza isibotho. The boy is now a better man. Imfundiso zikagogo. So I'm saying all these to celebrate wonke omama and a woman on this world oyenza impilo ibengcono. Ngithi uyinhloko yale khaya neAfrika ithi mama halala ngiyakubabaza ngiyalala ngiyaphaphama kulomhlaba dala ngihamba ngiqalaza ngilapha nangapha nanamhlanje ngisaswela amagama okudescribe you. Beautiful woman you, powerful woman you, colorful woman you, ever sharing, ever caring, so phenomenal. She is a woman. Thank you. Siphinde sikwamukele mbukeli lapha ekhaya jikelele. Namanje ke sekuyisikhathi ukuthi sesibheke amaphephandaba ethu ukuthi asiphatheleni. Siqala ngalo ke iphephandaba iSunday Times elinesihloko esithi we can't carry on like this. Kusho-ke uRoger Jardine owaziwa njengosomabhizinisi, naye osesungule iqembu lakhe elibizwa ngokuthi i-Change Starts Now. Kulolu daba-ke mbukeli, uJardine wabe umphathi kwelinye lamabhange uyavuma ukuthi ube nomhlangano nobuholi be-DA, kepha-ke uthi azikho izivumelwano okufinyelelwe kuzo. URoger Jardine uyakudalula kulolu daba ukuthi i-ANC yehlulekile ukuhlinzeka izakhamuzi zakuleli ngeyidingongqangi, ngakho-ke uyimisele ukuba umengameli wakuleli, ukuthi abe umengameli wakuleli uma kwenzeka i-ANC yehluleka ukuthola amavoti angaphezu kuka-50%. Mbukeli, uyawukhumbula ukuba bekuke kwavakela amahemhemu okuba uJardine uza kuba ngumongameli ukuba umfelandawonye wamaqela akhokhelwa yiyo kaloku i-DA uphumelela ekushenxiseni i-ANC elawulayo ngonyaka ka-2024. Nangona kunjalo ke, amanye amaqela ayinxalenye yalo mfelandawonye afana nayo kaloku i-IFP ayaphika ukuba uJardine utyunjwe njengomntu oza kukhokela ilizwe ukuba ke le manyano iyaphumelela. Kanti-ke uma ngabe-ke sibheka iphephandaba lethu lesibili, i-City Press, sithola udaba oluthi "Zuma dares Cyril and ANC", okusho-ke ukuthi owabe umengameli wezwe uJacob Zuma usuwedebele i-ANC umugqa kanye ne-ANC. Lolu daba-ke lumayelana nesinqumo sikaZuma sokuphumela obala ukuthi angeke asayikhankasela i-ANC. Kunalokho-ke, esithangamini sabeyindaba ebesingempelasonto ubalule ukuthi yena uzokhankasela iqembu elisanda kusungulwa, i-MK Party, kepha-ke wagcizelela ukuthi akakashiyi njengelungu le-ANC. Kulolu daba-ke kuthiwa kukhona abaholi be-ANC ngaphakathi abangazange basemukele kahle isinqumo sikaZuma, kangangokuthi nje-ke babona sengathi uZuma ubanika imvume yokuthi bamxoshe eqenjini, kepha yena ngokwakhe akafuni-ke ukuyihambela. Kusenjalo-ke mbukeli, uzokhumbula futhi nokuthi uZuma uyena owanyusa ukwesekwa kwe-ANC esifundazweni KwaZulu-Natal, njengoba iqembu lakhe lathola ukwesekwa kakhulu ngenxa yakhe esifundazweni. Kwenyuka kakhulu ukwesekwa ngesikhathi esewumengameli. Kunokwesaba ukuthi uma ngempela engagcina engabanga ingxenye ye-ANC, lokho kuzokwehlisa ukweseka kwayo kulesi sifundazwe, okungase-ke futhi kuliphazamise kakhulu-ke leli qembu kuzwelonke. Kanti-ke ephephandebeni Isolezwe kunodaba olubonisa uToya Delazy okhala ngokuthi naye wahlukumezeka ngenxa yenkontileka anikwa yona ngesikhathi engumculi. Lokhu-ke ukusho nje isegudwini indaba kaZahara nendlela-ke uZahara aphathwa ngayo ngesikhathi esalaphaya enkampanini ayengaphansi kuyo, nalapho bekusolakala khona ayesho uZahara ukuthi iy'mali zakhe noma-ke umsebenzi ayewenza, lokho ayekuthola inzuzo yayincane kakhulu uma ngabe kuqhathaniswa nenzuzo-ke eyayitholwa ngabaphathi besitebele ayekuso. Njengamanje-ke mbukeli, sekuyisikhathi nje sokuthi-ke ke sithi nje-ke qu sibheke ukuthi kuhamba kanjani laphaya ey'tolo. Ngaphambi kokuba uphume mbukeli, qiniseka uxhobisekileyo ngokuqhubekayo kwisimo sezulu, rhabula ungafinci. Siphinde sikwamukele mbukeli wekhaya jikelele. Sike sabika ke mbukeli ukuthi uIvan Barnes ukhethwe njengomholi omusha weNational Freedom Party lapho ebhincisele khona nxanye imbangi yakhe uZandile Myeni ngamavoti ayi-18. Le ngqungquthela ke ehlale izinsuku ezintathu ibikhungethwe izingqinamba ezifaka phakathi ukubambezeleka ukubhaliswa kwezithunywa. Uqhekeko lwangaphakathi bese liphoqeka ikhomishana yezokhetho eyimeli IEC ukuba phela iyaleleke iNFP ukuba ilungise izingqinamba zobuholi ngaphambi kukaNdasa wangonyaka ozayo. Ukuzwa kabanzi ngekusasa le-NFP sixhumana nonobhala jikelele omusha waleli qembu uTeddy Thwala. Teddy, sikubingelele lapha ekhaya jikelele, sibonge ngesikhathi sakho. Angibingelele msazi, ngibingelele nabalaleli emakhaya, sithokoze ukuthola ithuba, siyabonga kakhulu. Thwala, njengoba kukhona amalungu eqembu lakho angenelisekile njengokuhlala kwale ngqungquthela enibeni nayo, engabe nilandele imigudu efanele yini ekumthethosisekelo weqembu ngesikhathi nihlela ukuhlala kwale ngqungquthela? Umthethosisekelo weqembu uthi mawuzohlalisa ingqungquthela imemezele kusasele izinyanga ezisithupha. Iqiniso-ke lithi le ngqungquthela sayimemezela ngo-2021 ku-August. Now ngey'ngqinamba-ke belokhu zihambe zibe khona nokhetho lukahulumeni lwasekhaya saphoqeleka silokhu siyihlehlisa. Kwafanele ibe ngoJune la 30 kule nyanga kulonyaka. Nakhona-ke kwase kuba nengqinamba sahlehlisa sasibeka uDisemba. Okukutshela ukuthi-ke konke-ke obekufuna umthethosisekelo nesikhathi esibekiwe sokubiza ingqungquthela sikulandelile sakugcina nama-delegates abebezovota ithunywa bahleleke ngendlela esho umthethosisekelo. Umthethosisekelo-ke uthi iqembu elihlelayo ukuthi ubani abezoba abavoti. Okuwukuthi-ke ama-delegate besiwathatha emabhrantshini, amabhrantshi-ke siwanika isikhathi sokugoba esiphele ngomhla ka-30 October. Wonke-ke umuntu ukwazile ukuthi asibambe, agcobe, afike afake izinhlaka zakhe noma okufunekayo. So-ke ngizothi ngelonke silandele yonke imigudu efanele ngoba nabade bezama ukuyivimba enkantolo baye kabili noma kathathu, inkantolo yathi no, i-conference ayiqhubeke. Manje iy'ngqinamba lezo kuthiwa bezikhona-ke ezenza ukuthi kubambezeleke zokubhaliswa kwey'thunywa, ingabe zona niyisombulule kanjani? Asixolise kubalaleli, sixolise nakubathandi be-NFP. Kube kwakhona ama-delays. Uyazi-ke uma kuziwa enkomfeni imimoya isuke iphezulu. Baningi-ke abayibone behluka ngaphandle. Nokuthi uhlelo-ke lokubhalisa iy'thunywa behluke kakhulu kunalabo bajwayele abantu. Baye bazi ukuthi kuza abantu nga-5, 6 to as delegate, but this time beku-2 per branch. So-ke kwaba inkinga ukuthi khona kade belayisha abanye bebaningi kunesibalo esifunekayo. Abanye kube inkinga ukuthi uma uTeddy bekufanele kube uyena ozayo, uTeddy akasekho, sebefuna ukuthi-ke kufakwe omunye, kanti i-circular icacisa ukuthi uma usihlalo we-branch engekho kufanele kube usekela sihlalo, hhayi umuntu nje osebranchini. So-ke ilezo ngqinamba bekufanele sidlule kuzona, kodwa-ke ngenkosi noma ngokuhlela sikwazile ukuthi sidlule kuzona, wonke umuntu agcine ekhethile, bakhethe abantu ngenkululeko. I-IEC ibinibekela umnqamulajuqu wokuthi akushaye uNdasa senilungisileke-ke ubuholi obuyibo njengoba kunamalungu angenelisekile. Nizozama yini-ke ukuthi nibuyisane nawo lawo malungu angeneme ngenhloso phela yokuqinisekisa ukuthi aniyitholi nisey'nkantolo okungase kuphazamise iy'nhlelo ze-NFP zokhetho? Ngiyakuzwa kuke wabalula wathi sebeke baya ey'nkantolo ngaphambilini iy'khathi ey'ntathu, kodwa inkantolo yanivuna yathi i-conference ikhona esemthethweni. Mhlawumpe azikho yini mhlawumpe ezinye-ke iy'nyathelo ey'ngathathwa yila malungu angeneme ezingaphazamisa zenze ukuthi ungabe nisakwazi ukuthi nihlangane naye lo mnqamulajuqu kaNdasa? Siphila ezweni le-South Africa nkosazana, la umuntu enelungelo lakhe. Ukuchithwa enkantolo akusho ukuthi ungasibukezi isinqumo uphinde ubuyele. So-ke umuntu awumazi ulala ecabangani. Ngicabanga ukuthi-ke hleze angisho kuqala ade beya beyoyivimba, hleze sebezoya-ke bo-challenge isinqumo noma izinqumo ezithathwe ingqungquthela. Kodwa-ke on our side as leadership entsha noma i-leadership ekhethiwe, Sizimisele ukuvula a round table discussion because it's not about us, it's not about individual. Okubalulekile ukubuyisa isithunzi seqembu nokusebenzisana, sibuye sibe moya munye, sisebenze ekutheni iqembu likhulu. So abafowethu siyabadinga, nabo bayasidinga kulesikhathi. Uma kukhona indlela esizoyeqala yokuqala sivule inkundla yokuqoqa, sibonisane ukuthi hayi bafowethu ikhundla iseningi, singaphushana lapha nalapha ukuze sibe munye. Okubalulekile ukuthi ucreate i-unity. Vele amaqembu wonke anayo amaqhekeko ngaphakathi, but ayakwazi ukuwa-manage. Nathi NFP sifike kuleso sikhathi sivumelane ukuthi asimanage-ke amaqhekeko ethu ngokuthi sithi extended olive oil to our friends and to our colleagues and comrades. Sithi hayi comrades, asibukeni iqembu-ke, sigweme iy'nkantolo and avoid izinto ezenza sibukeke i-IEC esibeka amabala, because inhloso enkulu yeqembu ukuthi liparticipate ey'nkethweni, abantu balivotele, lideliver isho iy'thembiso zalo emqulu wokhetho. Okuyiyo-ke into ebalulekile, Teddy. Singakaphethi nje ke, sesishawa isikhathi, kodwa bengicela nje usiqaphu ngoba siyazi ukuthi kusanda kuphuma incwadi emisa umholi, bekusanda kuphuma incwadi ebimisa umholi wenu omusha uBarnes. Engabe ke lolo daba luphelele kuphi lona? Msakazi, sonke siyitholele ama-love letter la bebhalwa umhlonishwa uMdletshe. Kuyahlushwa ukubhalelwa uhlanya oluhamba emgwaqeni because lona noma usutsheda hayi phela uyahlanya uma ubhala lento oyibhalayo, fanele uyibhale uhlanya liyaqhubeka likulethele-ke ama-piece of paper, yabona. Uma ehamba eqaqonke ama-piece of paper emgwaqeni walethe kwakho azokuthela ngawe ebhekini. So kuyakube kuwena ukuthi uwahlanza kanjani. Ngokwazi kwethu njengamanje ayikho isinqumo senkantolo esithi abahlonishwa njengoba beyibiza nge-NEC sebengasibhalela noma sebengenzani. Sisodwa-ke i-structure besikhona, bekuyi-interim national executive committee ebengiyingxenye yayo, ebingaba yiyona engathatha leso sinqumo sokumisa abantu. So-ke that's why inkomfa iqhubekile ngaphandle kwey'hibe, because sikuthatha njengomsangano nombhedo lento ebiyenziwa umuntu ehleli kwakhe avuke ekuseni esethi ngiyakumisa, yabona-ke. Kukhumbuza-ke sika-Ace kanye noRamaphosa bebhalana iy'ncwadi zamamisana, yinto ecishe ifane naleyo nje, abantu bake kube khona umdlalo wokuhlanya esikhaleni. Sibonga kakhulu ke Teddy ngesikhathi sakho, sikufisela usuku oluhle. Mbukeli, lo besixoxisana naye uTeddy Thwala, owunobhala jikelele omusha we-National Freedom Party, njengoba leli qembu ke likhethe ubuholi obusha nje kule mpelasonto yayizolo, lapho kukhethwe khona u-Ivan Barnes njengomholi omusha selokhu kwadlula emhlabeni lowo owasungula leli qembu futhi wabe ngumholi walo, uZanele kaMagwaza Msibi. Njengamanje ke mbukeli, usonkondlo wethu usesethu useme ngomumo nenkondlo yakhe elandelayo. There will come a day when the fear of death will be a favorite joke passed among corpses and they're already laughing. My love, please don't be afraid, but there will come a day when field mice play in our empty sockets, when our bones become homes for living creatures other than our egos, and when time will jostle our skeletons out of the composition, and that is me and you, and will write with us love letters that spell I-O-U eternity. If we believe in life after death, then I often wonder why we assume the dead like coffins when people were never meant to live in boxes. So I pray that our children will have the good sense to leave us a little wiggle room, leave us exposed like stray dogs in a thunderstorm, and I will hear the breeze, but I'll not know it is the breeze, and I'll feel the rain, but I'll not know it is the rain, and I'll behold the sky, but I'll not know it is the sky. Instead, I'll feel the breeze and think it is your laugh returned into the hearth of my ear, and I'll feel the rain and think it is the pinprick of your kiss, and when the rain is tender, I'll know that something has softened you, and when the rain is violent, I'll know that something has shaken your hand. In this newfound understanding, without eyes or ears or hands or lips, our bare bones will make love in the dirt, never knowing our nakedness. Imagine the wind cursing through a calligraphy of weeds. In our disrepair, we have grown gardens of ourselves, sprouts of curious grass shooting from our eye sockets, our knuckles, hard, smooth, skipping stones meant for children's play, and the devilish sun picking its way through our missing teeth, and neither of us can keep from smiling these days. And In this newfound understanding, without eyes or ears or hands or lips, our bare bones will make love in the dirt, never knowing our nakedness. Imagine your skull and mine, both reduced to greens, both washed clean of our sins and our skins, going young again, forgetting why we ever wrinkled or why we ever furrowed our brows with the plow of anger. Become dust with me, insignificant and everywhere, for I will love you even after the death has become a marrow. And there will come a time where you and I will keep smiling, forever smiling, forever smiling. Thank you.